คุณผู้ชมคะเป็นจุดที่หน้าศูนย์การเซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์คุณพิธาอีกสักครู่นะคุณผู้ชมครับเจริญครับขออนุญาตพี่ขออนุญาตด้วยสัมภาษณ์ก่อนค่ะสัมภาษณ์ก่อนค่ะครับเจริญครับครับคุยแป๊บนึงเขาจะสัมภาษณ์พี่โอเคครับเจริญครับเขาจะสัมภาษณ์ก่อนค่ะขอสัมภาษณ์ก่อนครับเจริญก็มาครับเจริญครับไม่เอาครับขออนุญาตครับไม่ได้ครับรู้ครับรู้ไม่การจะถ่ายคลิปสัมภาษณ์ค่ะไม่ได้ครับขออนุญาตครับไม่เอาครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วพี่หนูขอเข้าไปสัมภาษณ์ได้ไหมพี่หนูขอเข้าไปสัมภาษณ์แป๊บนึงพี่เขาจะสัมภาษณ์เนี่ยเขาติดพี่เนี่ยพี่เดี๋ยวหนูเข้าไปสัมภาษณ์แป๊บเขาจะเข้าไปสัมภาษณ์ So we're not asking for more. We're not asking for them to vote for me. We're not asking them to vote for my party. We're asking them to vote for democracy, for the majority, and return common sense to Thai politics so that we can finally move forward. What's the next step if you didn't get elected on Thursday? I'm staying present, and we'll take it bit by bit. Are there still going to be talks ongoing with the senators at this point until Thursday, or is that now it? Are you sure that you have enough votes for next Thursday? The talks are still ongoing. The more, the better. Of course, we definitely need some buffer. It's not just going to be 376. Even if we have the adequate number, we still have to have that kind of buffer to make sure that a very important decision of the century is done with caution. พี่เห็นครับคดีว่าทางกกต.จะมีการส่งตามมาตรา 82 ให้ศาลรัฐธรรมนูญวันพรุ่งนี้ค่ะอันนี้ประเด็นนี้เรากังวลมากไหมคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีการโหวตไม่ครับก็เป็นเรื่องที่รู้มาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการยื่นในลักษณะของมาตรา 82 ตอนแรกนึกว่าจะเป็นวันที่ 12 ใช่ไหมครับที่ข่าวออกมาเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกตินะแล้วก็เป็นเรื่องที่คาดหวังไว้แล้วเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลใจเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเดี๋ยวก็ให้เป็นไปตามกระบวนการพร้อมที่จะต่อสู้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงให้ได้เห็นความกระจ่างชัดพี่หิมคะมันมีผลต่อการโหวตของสวไหมคะกับคุณสมบัติของเราก็เท่าที่ได้ฟังวุฒิสภาหลายๆท่านที่ออกมาอย่างเช่นมีท่านหนึ่งที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรไม่ว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับหุ้น ITB อะไรไม่ใช่หน้าที่ของวุฒิสภาในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้นะครับท่านมีหน้าที่ที่จะเป็นนักการเมืองที่มาจากประชาชนเช่นเดียวกันเป็นตัวแทนประชาชนเช่นเดียวกันในการตัดสินใจในเมื่อ majority ตัดสินใจมาแบบไหนก็เข้าใจว่าวุฒิสภาส่วนใหญ่ก็จะยึดหลักการนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ One last thing basically what's your again just generalizing what's your pitch to the senators and what's your pitch to those people that are against you what's your pitch to them in order to give your vote at the end of the day I don't think we are much different the way we get into power might be different I'm elected you're appointed but in the end I think you have the kind of experience that you went through during your time of trying to reform the education that you're trying to reform the economy that you are trying to reform the environmental policy that hasn't been done in the past 10 years. I think if we stick to the principle, return common sense to Thailand, for the last remaining 1 year, I think we'll be able to work together. You have the experience, I have the data and the analysis. The newer generation has the creativity. If all these three generations combine, I think Thailand is going to be as far as we could imagine. And you think that you have already found common ground with them? We have found a closer common ground, let's put it that way, from the very beginning. Of course, from the very beginning, we didn't have much of a chance to speak even in the cafeteria, but now that we have come to a critical juncture of the country, and then we put our personal differences aside, and then we start talking about the people, we start talking about the opportunities and the crises that are lying ahead of us, and then we're starting to have a closer gap, and then hopefully the 4 days remaining we'll be able to come to the consensus and move this country forward. One last question, the past 2 months since the election, what are your lessons that you have seen in the past 2 months? All the experiences you had, including the forming of the coalition, all the differences of opinion with the other parties, your lobbying with the senators. What do you take away from it? And also, especially like events like today. Very simple. People want change, and change is difficult.
especially in this kind of system, before the election, it's all about competition, that breeds efficiency for the results of the people. After the election, it's about building coalition. That's part of what democracy is all about. That's what the parliamentary system is all about. So if we stick to the system, we stick to this principle, it's not a personal decision that you're voting for me, you're voting for this country. See you next Thursday. Later. Thank you so much. Thank you มวลชนนิดนึงค่ะแล้วก็จะมีมวลชนมาให้กำลังใจที่13ก็จะเป็นจะมี ครับผมคิดว่าคงไม่ได้เป็นมวลชนแต่ก็เป็นประชาชนที่ได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับผมก็คิดว่าเขาก็คงอยากจะเห็นการตัดสินใจของเขาเป็นไปในภาพนั้นในการที่จะเป็นตัวแทนในการบริหารประเทศก็คงจะใช้คำว่าเป็นประชาชนนะครับคงจะไม่ได้เป็นมวลชนแล้วก็ไม่ได้เป็นการที่จะสร้างความกดดันใดๆนะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากครับ